Abhijit, Malaya amuk tanging lamlaga sangki. Malaya, wahang tana thallaba mityeng amaga loinina purakliba haimahi ado mamangda lairiba tebal aduda thami. Khusidu nokladuna. Ngasise, aiga maga ihan hana unangkiba numit aduni. Aduna, aina sumangonda khodol ama sum piningba. Aigi punsisida mase asukki matik maruoi. Du, phisisu mana ngasa ayu pirambani. Hasabra. Malaya, nokfet tawrei aduga khumlai. Phase, aina tamoda kanagino hanglini. Khusi nokfet tawi hairiba Malaya gi wafam aduda hoi maidi hairudre. Ngai hakki matung Abhijitu Khusi na piriba phurit adu lituna thoklagli. Abhijit mana litliba phurit adugi mathak thangbada paliba kundam sing adu pansinda na thoklei. Khusi phamlamba adu phuk haugatuna Abhijit ki kudam adu panaba hotnei. Malaya wahai amatadi hairakte adubu taunariba mawong aduda amada mugiyeng tautuna leiri. Khusina si pansilaga yengsi. Abhijit mikuptuda khangdaba nate Malaya gi maphamda kari phawramba haibadu. Huliba irang si karigumba Malaya na horen mamada tamkhrabadi kari haina khanjari wakhalda. Wakal khanba laisilakpada Khusina kundam pansinge tawriba khudang adu taphai aduga Malaya bo oina khangsing sinsili. Khusi tawrakliba mawong aduda ngakna yengduna leizari. Abhijit mityeng di Khusida thamli nokpasu nokte sawningba matawsu utte aduga hairai. Nasagi na poti nasana siksilu hairibaduni. Adubu mikup na humsing ahudaba phathaba ngam haudaba ihulna amuk muksu aigi oiraba posak ado setuna pukhibasu yaudaba nate. Singna satpatabani isagi kananaba. Malaya hairiba wa adugi wahanthok khanglude ngangliba wa aduda pungtop topa ama oin hairai. Chap chare. Khusi hoi mai hairamda adumak chatkre. Mana mayumda halakpada sanado mamaga lawnaduna leirami. Leimana. Tu isanupi lai. Isanupi da hangsiko. Hango. Nangna ne yamna phai haina khanjariba nachanupi se asida hangu ko. Khusi magi gari do khamlamduna imungda changlai. Sana ubada masado khara khajikti khoktak chai. Adubu kaisu khandaba saduna changlai. Leimana. Bema ngaiko. Kai haige ma. Sanana. Kari haige nati. Nangna ne aikhoida lairaga sanaramba kumhai mayamdo amata sithadana namasida hayu. Imabo ai kaisu ahenba tawbanati chumnagi aina phurit amakhak thilubani. Nangna pibidrabati aigi sasibu phurit amata leitrabro. Ha, leitrabaraiba. Nangonda pidaba yade kaina kanana hairarage. Ibema, nang tasengna muk chatlubro. Chatloi. Leima, uraba natro. Ha, taraba natro. Haujikti nasana hairabani na thazaraba natro. Aigi imangsida songsindana yamna ngangamdai. Haujikti ngamdraba natro. Imagi bema. Kaigino. Isabu imada amuk hana tawraroi haikibadaine. Aduga kaigino. Ha, isana sumna tawribasi karigino. Ima, ichamchamna. Sanana wangangi tawrakpani adubu nang haude. Leima masanupi ki mamaida kupak na thai aduga hairai. Karigi samsamba. Ha, noi chambagi matam loikrabani ne. Nang haktak sida kayarakti sure mina pa hongnaba laibase. Ha, mama mapana waraktaba macha mama mapagi izatsu kainta yengdaba. Khusidu khumlamda manungda adumak changkhre. Leimai bema nasa warau hairibasini ko nasa warau. Isagi saklonse mama mapa oiba aikhoigi mangdana ama aikhoina udaba kanda tawbana ama khudingmak khangba ngamba nate. Sana asikhak hairamduna mapi kanduna thoki. Leimana isanupi amakhak yahubase haroidori haribasini. Isa amagi haktakta sarga kai isa amagi haktakta norok dai haibado hek yawido ko. Mamangi mapok haibaduda kayamuk chawba pap langjarubagi tawribano ai khangdre. Siamsu haujikta halakli. Hey mama kaidawre nang namanggon masiduda tawriduna. Ho nasanupi se phana gyan tarabui ningba adubu tate ne. Haujiksu noigi sanaido
madu laameraga imuse phunggang ni no mami base amuk kai donarage ni he ho na sanu pisina ho isinidana mai masanu paduna yam pharaba singai gre as ai yam saida hojik ne tanaraga masamdo khudang da yetlaga hairuni ko ai mama yare itei masanaga mana bahuna deni nangbo masu khara makhai di khangledana abiji se magi moi pawa khange haidana sune ai khoina sum minuksi phawba mana ngang ni ngangoi khangdana sum ngang ge haiba ai sumine sauninge lekai mata da leiminare macha isa lambi thaina bada unare kaidawrage isa aduna mayum da sanglure adu kaidawrage ba masidai sida amtoiba prithvi se pokhaira ka dawsi ngai grene mana tawise mama yengoi itei masanana ne abiji se yam nungsibani makhoi gi masado sahi amani hairakpadudani ningol aduda thajaduna sinaram leraga angang du yengsing bi haudadana mikop dudane chin khraba sorok tuda sen thorakpadagi leikhide madugi matung itei mase angawbi amugum leiki lan thamda me kabana rajen su ningon gi thawin sindagine kuina samna hingba ngamkide adubu itei masanana areba thawna pumba khomjinduna tha taruk tare tangairiba angang ama homdagi putuna lakibani angang se mana leikhiraba macha adu manaba semdok pohotnabada kayam waki macha asigi wakhalda mase angawbini piklingi matamdasu ozana macha gi khubakta lisei macha amana kalakpagi damakta school honglibani aigi wadine mingonda ngangdana kanar nasada hayuko nasada hayo ho ai khoina haibidi tadre themnaudana yenge chairaga yenge yadredana mapa nangi suna sani nangdi haiba kyam kaige ha kayamu yamna kairage haibanida haragana mapagi oige haiba phatragana mamagi isa se ibani na pokpa pharabasu phatrabasu ibani gi aidine mangonda waga amatta ngangjara haribasini leima asi hairamduna imungda changkhre siam sor asangba mahondokduna machanupi gi ka da changlei ibagi bema babo kai haige yengoi babungsi mahausaagi thaunado madu oidre namaso adumangai chahi se sum sum yam chile nakhoi gi asoiba aranba mayam se semdokpagi pangal thauna leitre do haujikti nakhoi na oina ne namana pa oiba ai gi asoiba se semdok lo do matam macha na chauruk labadi mama mapa su angang ole haibaduni ai khoi sune nakhoi na ima babung si do bane hina pami sin hena pamde haibado maduna hena pame eko siam wahai asi khaktani hairamba masada nangna tawriba adu phai natraga phatte haina haibagi mawong oirabasu mahakki apamba du khak phongdok lambani machana su adum khanglani khanbana mapagi machani khusi su mapagi wahai singi wahanto loksin bangami khanthau daba matau amana ngasidi mama amadi mapa anibu ikai phiru khumhankre खुशी मथंता खंजै अैना तौरीबसिबु चुमलिब्राने थांजिलिबा खोंथांग असिगी पंथुंगना कदोमदा खोंका मसिंग फारखिगद्रा लमुकनदुना लेखिबा मतमदना अैगिदमक्ता कनान लाकनी अभिसितना लाकद्रा मसिसु ओइथोकपा यारोइदबनी मयामगी मिटिंगदा महा मालयागी ओइख्रबनी अैना थांजिलिबा खोंथांग असिदसु इचुम चुमना अयाकसे लालबिनी हौख्रे लोइख्रे पुमनमक मसिदा अैना करिगिदमक हंजिन हंजिन इसाना इसाबु अवाबगी पाक्सना चिंगथरिबनु इसादा नतना अैना मरम ओइरगा पुमनमक पुमंगहनबनी अैना तुम हिंबना फारे अै अदुमक नाइतम लेंजख्रगे कनागुम्बा अमत्तगी मफमदा अैना अयेरपा हाइबदो अै ओइररोय नुमित अदुदगी खुशी अमदि अभिजित लापनाबा हाइबदो ओइखिबनी अभिजितना हंजिन हंजिन पाव फाउननबा होटनबनी अदुबु खुशी मसाना पामबगी खुदिंगमक थिंजिनखिबनी असुमना चाही अनि अहुमदो लेकाय अमतदा लेरबसु अभिजितना नोमता खुशीगी मवा मपाव ताखिद्रे उगे हाइबसु फंखिद्रे माना तव फोन चटखिद्रे पाव फाउनबा याबा पामबै खुदिंगमक्तगी
ꯑꯕꯤꯖꯤꯠꯄꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯒꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯒ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯁꯟꯗꯣꯟ ꯇꯤꯚꯤꯒꯤ ꯏꯟꯇꯔꯚ꯭ꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯔꯣꯏ ꯎꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯥꯅ ꯊꯦꯡꯈꯥꯡ ꯀꯌꯥꯔꯛꯇ ꯏꯟꯁꯤꯟꯕꯒꯨꯝ ꯏꯇꯠ ꯇꯠꯇꯅ ꯊꯦꯡꯅꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯨꯁꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯕꯤꯖꯤꯠ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯁꯥ ꯈꯪꯗ ꯏꯍꯨꯜ ꯑꯃꯃꯝꯗꯤ ꯍꯨꯟꯅꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯍꯨꯜ ꯑꯗꯨꯕు ꯅꯝꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯈꯟꯊꯍꯧꯗꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯁꯤꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨ ꯇꯥꯎꯔꯨꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯄꯗꯗꯤ ꯄꯨꯡꯗꯨ ꯐꯅꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯊꯦꯡꯂꯝꯂꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯒ ꯐꯣꯟ ꯊꯝꯅꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯊꯝꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁꯣꯔ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯑꯃꯇꯪ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯆꯗꯨꯅ ꯅꯦ ꯇꯥꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯞꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯁꯤꯗꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯊꯦꯡꯅ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯍꯥ ꯇꯥꯍꯥ ꯕꯥꯊꯔꯨꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ꯫ "ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯔꯤꯅꯣ?" "ꯏꯅꯝꯃ, ꯑꯩꯅꯦ." "ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯒꯦ?" "ꯏꯅꯝꯃ, ꯑꯩ ꯆꯪꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯌꯦ." ꯈꯨꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯅꯪ ꯏꯔꯨꯖꯕ ꯍꯧꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯝꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯦꯔꯣ? ꯏꯅꯝꯃꯁꯦ ꯌꯥꯍꯧ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ." "ꯏꯅꯝꯃ, ꯑꯩ ꯀꯣꯛ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯧꯔꯨꯔꯦ." "ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯐꯔꯦ, ꯉꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ. ꯈꯔꯗꯤ ꯊꯨꯔꯛꯎꯀꯣ." ꯈꯔ ꯊꯨꯔꯛꯎꯀꯣ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯅꯤ ꯔꯥꯙꯤꯀꯥꯗꯣ ꯊꯨꯕꯗꯤ ꯁꯨꯡꯊꯨ ꯍꯦꯛ ꯊꯨꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯁꯤꯅ ꯕꯥꯊꯔꯨꯝ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯪꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯉꯥꯏꯕꯗꯨ ꯄꯨꯡꯈꯥꯏꯗꯤ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯈꯨꯁꯤ ꯄꯨꯡ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯂꯩꯇꯥꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯈꯔ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯔꯥꯙꯤꯀꯥ, ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯅꯪꯕꯣ? ꯀꯨꯏꯃꯜꯂꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ." ꯔꯥꯙꯤꯀꯥ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯦ꯫ ꯈꯨꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ "ꯅꯪꯕꯨ ꯕꯥꯊꯔꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯁꯤꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ?" ꯂꯩꯃꯁꯨ ꯃꯆꯥꯒ ꯃꯃꯧꯒ ꯂꯥꯎꯅꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ "ꯕꯦꯝꯃ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ?" ꯈꯨꯁꯤ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ "ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯏꯃꯥ, ꯔꯥꯙꯤꯀꯥꯗꯣ ꯏꯔꯨꯖꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯔ ꯊꯨꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ. ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯍꯧ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ರೆ ꯉꯁꯤꯗꯤ." ꯂꯩꯃ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯕꯤꯗ ꯕꯥꯊꯔꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯪꯊꯤꯟꯗ ꯊꯤꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯔꯥꯙꯤꯀꯥꯁꯨ ꯕꯥꯊꯔꯨꯝꯒꯤ ꯄꯨꯅꯥꯗꯣ ꯍꯪꯂꯛꯄꯒ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯆꯥꯍꯧꯗꯕꯗꯒꯤ ꯎꯞꯇꯨꯅ ꯇꯨꯒꯦ ꯇꯧꯏ꯫ "ꯑꯦ ꯏꯃꯥ, ꯇꯨꯅꯤꯌꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥꯛꯏ ꯈꯨꯁꯤꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ꯫ ꯔꯥꯙꯤꯀꯥꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ, ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯑꯁ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯏꯔꯨꯖꯕꯁꯦ ꯐꯥꯎꯅꯦ ꯂꯨꯐꯝ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯣꯏꯕ." ꯔꯥꯙꯤꯀꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯃꯅ "ꯃꯁꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯃꯁꯦ. ꯍꯩ, ꯁꯦꯟꯗꯜꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯑꯒ ꯆꯠꯂꯨꯀꯣ. ꯆꯣꯠ ꯆꯣꯠ ꯂꯥꯎꯔꯒꯅꯦ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯣ ꯂꯥꯟꯈꯤꯅꯨ. ꯍꯩ, ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣꯅꯦꯍꯦ? ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯃꯁꯦ. ꯃꯁꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯄꯦꯜꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯗ. ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯐꯨꯔꯨꯈꯤꯒꯦꯗ ꯑꯩ." "ꯏꯃꯥ, ꯌꯥꯔꯦꯕ, ꯈꯪꯗ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ." "ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯪꯗꯕꯅꯣ? ꯍꯥ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯪꯗꯕꯅꯣꯏꯕ? ꯐꯔꯕꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯛꯏꯕꯁꯦ ꯐꯅꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦꯗꯅ. ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯆꯠꯅꯔꯤꯕ ꯅꯤꯌꯣꯝꯁꯦ ꯈꯖꯤꯛꯇꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤ. ꯅꯪ ꯊꯦꯡꯉꯦꯗꯥꯏ, ꯆꯠꯂꯣ ꯂꯨꯔꯨꯔꯣ." ꯈꯨꯁꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ, ꯕꯥꯊꯔꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯃ ꯅꯪꯍꯧꯔꯔꯣꯏ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯔꯥꯙꯤꯀꯥꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗꯅꯤ ꯔꯥꯙꯤꯀꯥꯅ꯫ "ꯕꯥꯊꯔꯨꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯁꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯁꯥꯗꯦꯕꯁꯦ. ꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯁꯦꯡꯅ ꯏꯔꯨꯖꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯨꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯅꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟꯒ ꯇꯥꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯋꯣꯏꯕ." ꯂꯩꯃ ꯃꯅꯤꯡꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ? ꯍꯥ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕꯅꯣ? ꯌꯥꯝ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯃꯤꯠꯇ ꯀꯥꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯀꯥꯏꯅ. ꯈꯨꯄꯥꯛꯁꯤꯅꯅꯦ ꯊꯥꯔꯛꯑꯗꯤꯀꯣ ꯅꯪ. ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯃꯥꯒ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯎꯅꯕꯣꯏ ꯎꯅꯗꯕꯣꯏ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯥꯜꯂꯨꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯩ, ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯔꯁꯤꯗꯅꯦ ꯄꯪꯂꯩ ꯂꯩꯌꯨ. ꯂꯩꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯒꯅꯅꯦ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯨꯆꯣ." "ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ, ꯃꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯃꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ. ꯑꯅꯤꯗꯁꯨ ꯁꯨꯍꯟꯕ ꯌꯥꯏꯗꯅ. ꯃꯤꯒꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯦꯇꯦꯁ ꯇꯧꯅꯔꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ. ꯃꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯀꯣ, ꯅꯪꯅꯦ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯅꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯩ ꯆꯥꯕ ꯇꯥꯔꯦꯀꯣ." "ꯐꯨꯕꯤꯔꯣꯍꯦ, ꯐꯨꯕꯤꯔꯣ." ꯂꯩꯃ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ, ꯃꯥꯅ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯁꯦꯟꯗꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯔꯥꯙꯤꯀꯥꯗ ꯀꯜꯂꯤ꯫ "ꯑꯁ, ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ? ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ?" "ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯉꯥꯎꯕ? ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯐꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏꯅꯦ? ꯍꯥ? ꯐꯨ ꯍꯥꯏꯗꯥꯏꯅꯦ?" "ꯐꯩ ꯑꯗꯨꯗꯤ." ꯔꯥꯙꯤꯀꯥ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃꯅ ꯇꯥꯞ ꯐꯥꯏ꯫ "ꯍꯩ, ꯅꯪꯁꯦ ꯅꯃꯥꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯑꯕꯅꯤ. ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ.
Yum masida lege hairabadi yum sigini gomda leba tare. Ko leiba ngamoy hairagana ne. Ngalli hekta hanko ai thingoi ko. Natte nangonda aina hairidubu kayamu yamna kairage haibinida. Sakhumda sendal asobadu taithoga changu sendal mami ngakta ngaire haibini. Nanamado thenge thuna luro haibasibu kayamu yamna kairage. Horen nungthil amuk hana lurabasu yaba natro. Radhika khumde kaptuna oina lekre. Leimana kapu ibana kapaduna loirakpadane chak lamedana chakhumda amuk changau ko nang. Leima asi hairamlaga thokre. Radhika mapukningde khalli. Arui chakamata mogi chak sadu sharuk chirasu sikrage. Kushisu mamaga Radhika ga launabadu takibani. Adubu ma thenglabani kaishu hairudabani. Chak saba toklaba matung mapi maron setuna thoklakpa aduda Radhika gi kada changlei. Radhika inama nangdi chaka sade haina lamjibra. Inama ai chak chaningdre. Kushi nokladuna Radhika gi manakta sangsilaktuna phamtharei. Imana ngangbagi sauriro kaisu khalunu se. Imana ngangbabu kaino ekhoi gi phanabani nangna nungaitrido inamada hayuse. Inamada songan batasu chaibanu da tade. Aingonda de adon chai. Aduga aingonda de sendal na sukalini ne. Nangdine sendal sabada ngai. Ekhoi di lai tawraktabagi thang suri se pairaga ne lelage haidana ne la ise. Imana ngangdanaba khara tawbiraga loi. Ima se manabu penja khradine panghada haraubani. Imana ngangbada nangna khon kanna khumbado ekhoi sidade tawnade. Nangna yaningba oiro yaningdaba oiro tapnane ima aidi sidi pami sidi pamde haibado haidoba. Imana saurasu adum taw sauba phara kandane imada tapna hairaga loiri. Nangne chak sadabadi tawnuko. Chak sadabagi imana mu haujaraksani. Inama thoge thengre ko. Radhika khumlakte Kushisu nokfet tawramlaga adumak thokre. Mana thoklakpada leimadu thongjin panduda leptuna leirami. Manungda haifetchu yenglaga hairei. Nang amasuni ibema nayum thuna palhandaba yaroidawri. Angang asina usitanaba thabak yam tawi. Aina ngangi kaidaurage ha aise magi mama natro. Haujiktagibу tongana leibagi wakhal tawrene. Adudi hayawai kari oidawrigi haiwanida. Wahaidana inama hairagane hayengda ngaire minai oina sizinarakkadawba. Ima ka hena khanjinbasu phatteda. I think chetlage manam nambirose. Leima masabu manam nambirei. Kushisu adumak chetkre. Somdasu Malayagi mama ibema binana Malayada karigi mapamda laibano haina tattana hangli. Kaishu tawdiba ima tamodasu hairami aduna laktabani. Imana aikho inise nungaina taba manbagini. Imagi bema nupado khaige khainaroda. Malayagi manau nupi Nensina. Kaino daima adu yam laina khainarodi. Sanase kanano haiba ai chap chana khanglabani. Ma sumani macha sumachani. Machagi hui khangdaba mamani. Magi apambado adu khatamak tawba. Ima wangang ningdeko. Aina uba noina uba ngamdaba yamna lei. Matamduda aina dine yamna hangjakibani. Malayana ima adu urabadi karigino. Luhongbasi yarabra hangba wahangi marumda yanaba taksinba wahai. Haujiktadana aina yamna hangjakibaduni haibadudi haibigan. Nakhoi ahal masen yanaraga hekta piba. Hai nang sunupado amukhak unarubada pambana ngauridudi miyoi mitawdo ubada ha. As yare baima amana amada sum thangsinadana leire. Chichawbia itay lakni haibra. Ma laktrena kaidawni ha aina mitakani. Warak pinaba minane sau sa kay leiraba matamsida kaino. Ma ama warak pabu waro. As ima noisidi yam talida. Ay ngihagda po thazage kaidawrage. Ngahan doktor satlubaduna kamdawraba ha. Laye ama yengbatusu marak tapat heta thadatlini natro. Tamogi result laktre. Aigidi kaishu thoyokpa leite. Aduga ima laidudi asongi manasu kaya pamde. Aduna maram oiraga yum kainarakani. Yum kaidanabani na yengibase yumdo kannanaba. Mana yengba yaba yengba loirekanda haujiktada yaningdaba kaidi kaino ha. Yum panba haibase
ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯁꯨ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯦꯅꯦ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯃꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯐꯠꯇꯦ ꯃꯟꯖꯤꯟꯗ꯭ꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨꯅꯦ ꯇꯤꯡꯈꯦꯜ ꯂꯥꯏꯈꯦꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯅꯣꯏ ꯍꯦ ꯇꯣꯡꯕꯗꯤ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯄꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯊꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯣꯏ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯌꯥꯅꯗꯕꯒꯤꯅꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯐꯠꯇꯅꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯤꯅ ꯇꯧꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯁꯦ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯃꯥ ꯕꯤꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯅꯦꯟꯁꯤꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯃꯇꯨꯡ ꯌꯥꯝ ꯏꯟꯅꯔꯝꯗꯥꯏꯅꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯩꯍꯧꯔꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯀꯧꯔꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯕꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ